Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabi wa ali nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Jamaah sekalian dirahmati Allah, alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah atas limpahan rahmat karunia-Nya sehingga sampai malam ini masih dipanjangkan umur, masih diberikan waktu dan kesempatan iman wal Islam, dan diberikan kelapangan hati bersama-sama hadir di tempat ini. Mudah-mudahan hadir kita, iktikaf kita, yang kita baca, yang kita dengar, yang kita lihat semuanya menjadi amal ibadah yang berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam untuk baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat, kerabat, pengikut dan pecinta sunnah beliau ila akhir zaman. Jamaah sekalian dirahmati Allah, kita buka halaman 22. Pertengahan habis halaman itu baris yang kelima dari atas. Setelah kemarin yaitu sifat wahdaniyah, lalu qodrat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Qadir, Allah ta'ala bersifat dengan qodrat. Jadi qadir ini mengambil dari nadom. Allah ta'ala bersifat dengan qodrat, artinya kuasa untuk mengadakan sesuatu dengannya dan meniadakannya. Maka mustahil ia bersifat dengan al-ajzu, artinya lemah. Dalilnya secara nakli yaitu firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas setiap sesuatu. Adapun dalilnya secara akal, yaitu kalau seandainya ia bersifat lemah, niscaya tidak ada makhluk ciptaannya. Tetapi pada kenyataannya segala makhluk diadakannya. Maka sabit itu tetaplah bahwa Allah Ta'ala bersifat kuasa. Jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, qodrat disusun oleh musanniful kitab ini setelah wahdaniyah. Bagus benar orang Bahari menyusun. Kenapa? Sebab karena qodrat ini sangat berhubungan erat dengan sifat wahdaniyah Allah, terutama wahdaniyah af'al. Karena ini pengamalannya. Wahdaniyah af'al, semalam kita sudah belajar wahdaniyah zat, wahdaniyah sifat, wahdaniyah af'al. Maka qodrat ini sangat berhubungan dengan wahdaniyah af'alnya Allah. Allah bersifat qodrat artinya mampu dan kuasa. Mustahil, arti mustahil akal kita kadang menerima kalau Allah itu lemah. Kenapa? Karena lemah itu sifatnya makhluk. Amun Allah bersifat lemah kayak makhluk, maka kada mungkin ada langit, bumi, dunia dan seisinya. Nah, Allah Maha Kuasa mengadakan dan meniadakan. Ini
Kalau semalam kita belajar wahdaniyah, seandainya nih kita keluar dari rumah, nah, sampai kita bulik lagi, sampai kita mati, maka tidak akan pernah kita melihat perbuatan selain daripada perbuatan Allah. Nah, itu wahdaniyah af'al semalam. Maka qadir kayak itu, kodrat Allah yang harus kita yakini bahwa Allah itu mampu dan kuasa, lain daripada makhluk. Kalau makhluk itu lemah, nah, maka kalau makhluk lemah, kalau Allah tidak bersifat kuasa, berarti Allah sama dengan makhluk, artinya lemah. Maka tidak akan ada kita nih kata-kata. Maka akal tetap kada menerima amun Allah itu lemah kayak makhluk. Nah, maka yang harus kita yakini Allah itu bersifat kuasa, mampu dalam segala-galanya. Kita pahami dulu sifat-sifat makhluk yang sebalikan daripada sifat kuasa, yaitu zaib atau lemah. Seluruh ulama, masyhur ulama itu meyakini, merangkum bahwasanya daripada diambil Quran dalil nakli tadi, dan juga dari hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka masyhur ulama ahlu sunnah wal jamaah itu bahwa sifat makhluk yang kada kawa dihilangkan, yang kada kawa dikikis-kikis tiga. Karena zat makhluk ini jusnya bagian makhluk ini dua dulu. Nah, jusnya ada zat, nah, ada sifat. Nah, cuman yang pertama yang harus kita yakini bahwasanya tiga yang kada kawa dihilangkan dari diri makhluk. Satu, adanya makhluk ini karena diadakan. Satu, jika ada diadakan, kada pacang ada makhluk. Satu, itu yang kelemahan makhluk nih. Adanya diadakan, sehingga nang ada-adanya cuman diadakan aja. Satu. Dua, karena jus makhluk ini ada dua, zat dan sifatnya. Bukuannya orangnya ini nah, itu sifat makhluk itu, orangnya, zatnya kada kawa memberi bakas. Kada kawa memberi bakas. Harus yakin dahulu itu mun hendak kita melihat sifat kodratnya Allah. Mulai ujung rambut sampai ujung batis. Bukuan makhluk ini kada kawa memberi bakas. Dua sudah, tadi adanya diadakan. Nah, lalu yang ketiga, sifat yang ada pada diri makhluk. Contoh umpama makhluk ini ada diberi kuat umpamanya, asa ada kuat umpamanya, maka kuat yang ada pada diri makhluk ini, nah, itu pun kada kawa memberi bekas. Jadi bukuannya, zatnya kada bisa apa-apa, kada bisi apa-apa, kada berbisa berbuat apa-apa. Itu artinya kada kawa memberi bekas tuh kada kawa berbuat apa-apa. Nah, sifatnya pun kayak itu juga. Nah, kita ini paham itu dulu. Pokoknya mon makhluk itu asalnya kada ada, lalu diadakan. Lalu makhluk itu tadi bukuannya ada dua, jusnya. Satu, awaknya atau zatnya atau congkongannya nih, nah, kada bisa memberi bekas. Asli kada bisa memberi bekas, kada bisa memberi manfaat dan madorot. Artinya kada kawa beulah macam-macam apa-apa, sama sekali kada. Itu makhluk tuh kayak itu. Lalu sifatnya, seandainya makhluk ini diberi kekuatan atau kebiasaan, maka kekuatan dan kebiasaan yang ada pada makhluk sama juga kada kawa memberi bakas. Nah, tiga sudah kan? Itu dulu. Contoh, nah, kalau makhluk kada kawa memberi bakas, makhluk itu dhaif atau lemah. Karena dengan memahami makhluk ini, pian paham yang Allah yang kuasa itu, kena akhirnya mun paham benar nih, pian kawa memilah dan memilih. Ada 4 keyakinan, yang 3 sasat, yang 1 ahlu sunnah. Nah, kita buktikan bahwa makhluk itu lemah, zatnya kada bisa apa-apa, zatnya kada bisa memberi bakas.
sifatnya pun sama. Umpama ada nih keluar dari masjid nih, umpama contohnya badadas anak bekamih umpamanya, nah langsung keluar dari masjid, nah langsung ke WC sekalinya, karena hendak benar kami sudah kada tercangangi, lawangnya rendah, orangnya tinggi, lalu tahangkop takub jangan astagfirullah jangan sekalinya bincul. Nah, bincul di sini, bincul yang ada di jidat nih, nah di dahi, di kening kita nih, nang orang hendak ke WC tadi tuh jangan bincul. Satu, diyakini dulu itu lain perbuatan makhluk. Nah dulu, bincul di dahi ini lain perbuatan makhluk. Kenapa bisa kali itu? Ya, karena mati sudah dipadakan, makhluk itu doif, adanya diadakan, lalu setelah ada itu nah jusnya dua, zatnya dan sifatnya kedua-duanya kada bisa memberi bekas. Arti kada bisa memberi bekas, kada bisa bau ulah, kada bisa menghasilkan sesuatu. Nah itu makhluk. Berarti amun kita paham makhluk itu doib dan kada kawa memberi bekas dan kada bisa berulah sesuatu, baik manfaat ataupun madarat, maka berarti yang bincul itu lain gawian makhluk. Mungkin itu biar kawa menggaris bawahi, berarti gawian siapa? Yang kuasa membinculakan nina, yang kuasa memunculkan, yang mampu membinculakan dahinina, lain gawian makhluk, lain lawang juga kan? Lain nang kita juga nang buka karena terhangkup kada juga, karena kita kada bisa berulah. Sedangkan bincul itu hasil daripada ulahan. Nang kawa berulah hanya Allah. Nah, nang kawa menimbulkan bincul tuh hanya Allah. Nah, seandainya Allah kada menghendaki bincul, biar dihangkup-hangkupakan, kada mau bincul. Nah, itu satu sudah. Lalu hendak melihat bahwa kita ini kada bisa, kada mampu, kada kuasa. Pian jogging pagi-pagi, ya Allah subuh, habis sembahyang subuh ke bundaran, sambil melihat bundaran Hanyar, berdua lawan kawan. Kita kenalah taruhan lah, kena bolehnya kawa 50 putaran, bila ulun nang kawa, pian kada kawa, berarti kena kita makan lontong, pian bayari, ujarnya lah. Umpamanya nih, oke kah? Akur ujarnya. Ah tulak sepeda, akhirnya sampai sekarang keliling seputaran, 2 putaran, 3 putaran, akhirnya sampai 49 putaran. Nah kawan, bukah tuh kada bersepeda, bukah. Sekalinya sudah 49 ini sudah, aduh, kawa aku jan, mai seputaran lagi nah, ya, pacang bayari kan nih, kalah. Ada kawa seputaran, ayo aja begamat, ada kawa aku, lihat hinakku sudah jantung udah gupnya latina, ada kawa aku nama dingin sudah nah, awak dingin. Akhirnya, nah berarti kam kada kawa, nah ya, kam tahulah, nang kada kawa itulah makhluk yang doif. Nang 49 nang kawatuna itu gawian orang. Nah di situ kita hendak mengetahui ini. Nang 49 nang kawatuna gawian orang. Buktinya ikam disuruh, ayo lanjutkan seputaran lagi. Ikam kada kawa, nang kada kawatuna itu ikam. Nang kawat tadi pang lain gawian ikam. Nah, tapi bapak juga kita putar-putar uyuh itu baik nang kita napakah membersihi halaman kah bisa sapu ya kalau atau wudhu kah sembahyang esrok apa bewirid bayar sholawat kah baca pahala kawa kita menggawe kayak itu nang kawa menggawe tadi pang kebaikan juga ngarannya itu lain gawean kita juga. Jadi nang kada kawa tuh nang kita, nang kawanya tuh gawean orang. Nah itu hendak mengetahui sifat makhluk sebenarnya. Nang kada kawa tadinya ya makhluk tuh. Bilanya kawa, nah kawa aja nah itu lawin gawian kita. Nah, Bapang ramenya di sana ada orang bahasa Sapo, di sana di kampung ada orang Bahuma, di Kabun ada orang menjuluk Ciwadak umpamanya. Ayo, di sana orang bebingkilan, ada orang bawa
balap motor itu pang, itu lain gawian makhluk. Karena tadi sifat makhluk itu dhaif. Sifatnya kadakawa memberi bakas, kadakawa bawa ulah, kada bisa memberi manfaat dan madarat. Itu makhluk selawasan kayak itu. Jadi bama ada nang soge, nang alim orang, nang soge orang, nang kuat orang. Arti orang ini Allah membahasakan namanya, memadahkan benar ya. Nah, kalau makhluk selamanya kada bisa sugih, makhluk selamanya kada bisa alim, makhluk selamanya kada bisa kuat, kada mampu apa-apa. Bapang adanya aja diadakan. Limbah ada dua di dalamnya jusnya, zat dan sifat. Zatnya, ekongannya, bukuannya kada bisa memberi manfaat dan madarat. Sifatnya pun kayak itu juga. Itu sifat makhluk. Nang kawa bang, arti kawa mampu, yaitu Allah yang bersifat kodrat. Yang mampunya itu binapsihi, semalam sudah qiyamuhu binapsih, tanpa berhajat lawan makhluk, tanpa menghadangi lawan siapa-siapa, tanpa memerlukan bantuan siapa-siapa. Nah, itu arti kodrah. Jadi memahami diri bahwa yang dhaif itu makhluk, nang kodrat nang kuasa Allah. Nah lalu kalau paham bujur kayak itu, kita meyakini bahwa yang mampu kuasa segalanya, mengadakan dan meniadakan, menghidupkan dan mematikan semua hanya Allah, maka yang ada nanti sampai sekarang, sampai akhir zaman nanti, yang terjadi di masyarakat ini keyakinan empat. Mun kita kada belajar sifat kodrat nih, nah bisa jadi kena sekeluargaan kita syirik kada terasa, kafir kada terasa. Pertama contohnya aliran yang kada sepaham ahlu sunnah wal jamaah. Tadinya nih cuman anggapan aja, tapi karena anggapan itu terus menerus terulang-ulang terjadinya, akhirnya jadi keyakinan. Ini yang bahaya. Menganggap asbab itu bisa memberi bakas. Yang tadi contoh orang bincul tadi, menganggap mun kada aku hangkupakan kada bincul juga ujarnya lah. Nah itu. Terus minum umpamanya, meyakini, tadinya kada meyakini, tapi karena berulang-ulang terjadi sama. Habis minum hilang haus, habis makan hilang lapar umpamanya. Bilanya kertas dilikit, nah pakai api terbakar. Bilanya daging atau hulu ayam semalam ditatak pakai lading, buktinya pagat. Nah, buktinya pagat juga. Lalu yang tadinya anggapan setiap hari terjadi, bulang-bulik, bila makan kenyang, bila haus minum hilang hausnya. Nah, bila ngantuk di bawah guring hilang ngantuknya. Lalu akhirnya menjadi keyakinan. Buktinya ujarnya, mun ikam kada percaya, buktinya ikam habis makan kenyang kalau ujar. Berarti nang menyanyikan nasi ujarnya. Mun sampai kita punya anggapan kayak itu, fakafaroh ujar guru Bahari, menjadi kafir dalam etikat. Bahaya kita. Mun meyakini bodrek, obat apa-apa menghilangkan sakit kepala, yang tadinya kada yakin, cuman anggapan aja. Tapi setiap minum kenapa sembuh ujarnya. Lalu yakin, berarti yang menyembuhkan obat nih. Nah itu fakafaroh. Parah nih. Maka mun aku kada pakai api menanak nasi, masak nasi, kada masak. Buktinya setiap aku pakai api masak, pakai api masak. Lalu berkeyakinan karena terbukti tadi. Lalu masak, lalu berkeyakinan bahwa yang memasakkan nasi adalah api. Ada ingat lawan Allah bahwasanya yang memasakkan itu asli Allah sebetulnya. Tanpa api Allah mampu. Tapi karena ia yakin di situ, jar guru, fakafaro, maka kafir. Maka bagi kayak ibu-ibu tuh hari-hari gawiannya masak, pakai api, nya yakin. Lalu bedadai,
melihat matahari panas, nah himong benar, nah matahari lekas kering ya. Maka itu terulang-ulang, bila berjemur kena matahari kering, lalu jadi iktikad. Mun mendung ini kayak pandak kering, hati-hati. Bila yakin, bilanya kada ada matahari pakaian kada kering, bila yakin di situ akhirnya meyakini yang mengeringakan adalah matahari, sinar matahari, fakafaro. Nah, itu. Amun bahasa kaini Jepang, biasanya mun panas tengah hari ini menjamur lakas kering tang biasanya. Hukum secara adat jar, secara kebiasaan biasanya lakas kering. Inya meyakini kada, cuman pembicaraan itu biasanya kayak itu jar. Itu namanya adat secara adat. Bila masak tuh pakaian api-apinya itu nyarak, kebiasaannya adatnya lekas matang, lekas masak. Nah kayak itu. Nah, amun bicara masalah adat tuh kada berdosa. Biasanya kayak ini minum es asa sigar pang. Biasanya itu nah. Cuman sekedar biasanya aja. Kada mengetikat yang minum es tuh menyigarakan awak kada. Kada beetikat kayak itu cuman biasanya kada jadi masalah. Tapi mun terus yakin bahwa yang menghilangkan haus itu adalah minum es, maka fakafaro. Berarti melemahkan Allah, menganggap makhluk itu mampu tanpa kodratnya Allah. Nah itu salah. Itu yang pertama itu. Maka beredar nih, artinya di dalam keluarga kita sudah kayak menjadi kebiasaan. Padahal dulu mun orang betauhid bujuk tauhid kajian masalah mendung kah apa kah dulu kada ada pengering mencin suci ada ya Allah badi gibas ini andak kayaknya sore sudah parak jam-jam 5 dibangkit kering alhamdulillah hujannya nah kan kada nang pusang wah kada ada panas kayak apa nih kada karena ini sudah paham. Nah, seandainya tuh inya tuh kada disuruh berikhtiar tuh kada disuruh ada berdadadadai ibadah ditapas di andak itu karena ya yakin nang mengeringakan lain angin lain matahari sinarnya lain tapi Allah orang bertauhid kayak itu. Mun ditanamkan kayak dikuat-kuat dalam diri kita dalam anak-anak kita ada tapi pemusangan apa-apa jajainya sudah mengaku dah sakit daib makhluk daib semua satu sudah ini bekapiran ini yang satu ini bila yakin apa nang mulah kenyang nasi atau makanan yakin yang menghilangkan haus itu banyu nang menyembuhkan itu obat nah, nang mengampihakan keselahu itu dukun atau tukang urut yakin di situ fakafaroh kafir secara etikat kafirnya. Yang kedua nih hampir-hampir bujur tapi tetap salah. Bujur jua pang jang. Lain nasi manganyangakan jang. Tapi Allah nama manganyangakan. Lain banyu jua nama membuangi nama hilangi haus ini lain banyu jua tapi Allah. Lain obat jua nama menjemukan tapi Allah nama menyembuhkan. Cumannya nih yang melenceng sedikit aja menikung. Cuman karena kita minum bodrek Allah memberikan kekuatan kepada obat tadi lalu kita sembuh. Nah, ayo mirip-mirip kalau sudah mirip-mirip bujur sudah karena Allah memberikan kekuatan kepada obat karena Allah memberikan kekuatan kepada air karena Allah memberikan kekuatan kepada makanan. Nah maka akhirnya air itu bisa menghilangkan haus. Mun orang nang kada belajar sifat kodrat dasar bujur jari kamu. Nah, itu. Amunnya Allah lalu memindah kekuatannya di andak di obat. Sementara waktu dipindah itu sama aja kekuatan Allah pindah kepada makhluk. Nang itu ditiadakan. Kada boleh akal kita mempercayai nang kayak itu. Karena Allah bujur aja bang ini kada obat ini menyembuhkan tapi Allah memberikan kekuatan kepada obat ini lalu kita minum lalu kita sehat. Nah itu namanya fasik. Teringan sedikit daripada kafir tadi. Fasik tuh. Aduh bah sakit bah. Napa sakit parut nukar ke rumah. Pasti ampih kami kena. Nah ini nih. Hati-hati. Karena Allah memberikan kekuatan lawan promah tadi ujarnya. Seakan-akan kekuatan Allah dibagi kada bisa.
Kan semalam sudah belajar wahdaniyah sifat. Tunggal sifat Allah, rahmannya tunggal, kodratnya tunggal ya. Semalam sudah kalau sudah. Ada kawan di tatak-tatak, ada diraca-raca, dibagi-bagi ada kawan. Yang kuat hanya Allah. Yang mampu hanya Allah. Yang tunggal hanya Allah kayak itu aja. Mun orang kada belajar asli bujur jadi kam tupang ya. Nah, dua sudah. Pertama kafir, kedua fasik. Nang ketiga nih hampir dasar hampir 90% bujur sudah. Nang apa ngarannya? Nang ketiga nih. Ujar orang nang ketiga bujur pang ya. Makhluk kada kawa memberi bakas, kada bisa baulah, kada bisa menghasilkan sesuatu, kada bisa memberi manfaat dan mudarat. Semua itu adalah kekuasaan Allah. Nah, di mana salahnya? Ada salahnya itu. Semua kekuasaan Allah. Makhluk ada terlibat ujarnya. Tapi coba akan ikam masak kada pakai nasi, bisa masak lah. Kada pakai api, bisa masak lah. Nah, itu pandirinya yang ini nah. Tadinya bujur sudah. Bujur pang makhluk tuh doib lemah, kada bisa memberi mudarat manfaat, kada bisa baulah, kada bisa menghasilkan sesuatu. Karena ini cuma asbab, kada bisa. Nah, tapi kita buktiakan ujarnya. Nah, ini kita buktiakan. Ikam lapar, kada usah makan. Kada usah makan, kanyang lah. Nah, kayak itunya lalu haus, kada usah minum. Hilanglah hausnya. Coba ikan bawa minum, hilanglah hausnya. Nah, ini hati-hati ini nih. Mun orang nang kada belajar tak perangkap. Ilah. Nah, ini namanya jahil. Tiga sudah ya lah. Pertama kafir, kedua fasik, ketiga nih jahil. Jahil ini bahasa kasarnya bungul di harago. Nah ini. Asa bujur pang sudah. Bujur pang ya. Makhluk nih daib lemah kada kaba apa-apa, kada menghasilkan apa-apa. Tapi pang ulang ya sidin. Buktiakan coba ikam memasak nasi. Apinya di sini, nasinya ikam andak di kursi situ, apanya barasnya. Masaklah. Kira-kira masak ada? Pasti nang sama-sama bungul nih. Aku udah harapan masak ujarnya lah. Nah, ya kan harapan masak. Padahal Allah mampu membakar kertas tanpa api. Yakin tuh harus bila kada bakapiran. Yo. Harus yakin Allah mampu menghilangkan kenyang tanpa makan. 100% mampu intil benar men Allah. Pun ya Allah kanyang ikam selawasan kanyang. Buktinya malaikat kada makanan kanyang ya. Ayo. Allah mampu menghilangkan haus tanpa banyu, menatak bulu tanpa lading, mengaringakan pakaian, baju yang ditapas tanpa sinar matahari. Sangat mampu Allah semua itu. Jangan dibalik-balik, jangan. Nah itu, maka ketiga-tiganya ini salah. Maka jangankan nang kafir lah. Kalau menurut hukum nih, nang fasik dan jahil pun tempatnya neraka. Kalau masalah ponis ini neraka dan surga Allah. Tapi secara hukum bila kita beriktikad para makhluk asbab itu bisa memberi bisa memberi apa namanya madarat dan manfaat, bisa memberikan bekas, yakin di situ. Secara hukum, nih mohon maaf lah, secara hukum tempatnya di neraka. Ada kawan jadi imam nang orang kayak itu, orang fasik orang kan. Kita jadi makmum kada sah. Orang beriktikad kayak itu. Maka pelajaran nang kayak gini nah hampir kada ada mun di masyarakat mun kada ada nang madahan kada ada. Kecuali di pesantren bisa jadi masih ada tenang. Amun nang pelajaran umum SD sampai S1 kuliah sampai S2 kada ada pelajaran kayak ini. Ini halus benar barangnya. Ya mun kada dikikik kada terasa kita. Hari-hari jadi itikat, bakapiran, jadi fasik, jadi jahil. Kan? Bisa sudah. Nah, yang keempat nang bujur nih. Nang bujur 100% ahlu sunnah wal jamaah. As'ariyah Maturidiyah ya, menurut Imam Hasan As'ari al-Maturidi itu Imam Abu Hasan al-As'ari dan Abu Mansur al-Maturidi yang mencetuskan sifat 20 nih, yang bujur 100% selama-lamanya makhluk, kainat, maujudat atau asbab
Artinya apa? Selain daripada Allah, selamanya kada beulah, kada bisa beulah apa-apa, selamanya kada bisa memberi bakas apa-apa yang harus bujuk-bujuk kita tanamkan. Artinya apa? Allah tanpa harapan sesuatu, tanpa mengharap orang lain, tanpa mengharap bantuan siapapun, Allah sudah kuasa. Bahwa makhluk itu yang lemah, tanpa Allah yang bersifat kodrat, semuaan kada jadi. Kita nih kada ada, dunia kada ada. Ayo. Jadi itu apa namanya, pemahaman sifat kodrat. Lalu akhlak kita sekarang, nah itu yang perlu. Akhlak kita sebagai orang yang beriman bahwa kita ini dhaif, lemah, yang mampu hanya Allah, maka patut bagi kita orang yang beriman itu sudah belajar kayak ini, paham, selalu bersifat tawadhu dan menjauhkan diri dari sifat takabur, kesombongan diri. Karena ini kebalikannya, berlawanan. Bila orang itu takabur berarti kada tawadhu. Bila orang itu tawadhu, hilang takaburnya. Cuman orang hendak takabur ini ada penyebabnya. Bahasa penyakit itu ada virusnya. Virus takabur pertama, karena kita sudah paham dari kodrat kita ini dhaif, lemah, kada bisa apa-apa. Allah aja perbuatan, kada ada perbuatan makhluk, semua perbuatan Allah. Kalau kita tadi memakai asbab-asbab tadi cuman disuruh aja. Apa penyebab virus orang itu menjadi takabur? Pertama, asakawa. Itu dulu. Asakawa dulu. Asakawa aku beulah ini, beulah itu. Asakawa aku sembahyang beribadah. Asakawa terus. Ini keadaan karena ada paham. Jadi asakawa terus. Padahal yang kawa itu hanya Allah. Lalu setelah lawas jadi kawan mendarah daging, keyakinan kada bisa lepas bahwa inya merasa kawa. Belum pang dosa ini sudah, tapi sudah merusak amal. Lalu karena lawas-lawas inya yakin inya merasa kawa, lalu merasa baik. Nah, bila sudah merasa baik, ini sudah masuk ke dalam sifat takabur. Kenapa? Sebab karena kita ini bergaul. Nah, lalu kita bergaul di situ, kita apabila melihat orang pina di bawah kita rasa baik daripada orang itu, sombong sudah, takabur itu sudah. Amun sudah takabur itu muhbitul amal, maka semua sifat takabur itu yang ada di dalam hati, di dada kita ini melebur, hancurkan amal ibadah kita. Hancur lebur sudah amal ibadah kita, kayak itu sudah. Nah, lalu kita disuruh tawadhu. Apa garang hakikat tawadhu? Satu aja hakikat tawadhu. Hakikat orang yang sudah mengamalkan bahwa yang mampu kuasa hanya Allah, kita ni dhaif, disuruh tawadhu, jangan takabur. Takabur penyebabnya karena rasa kawa, lalu asa bisa, lalu asa baik, sombong akhirnya. Sedangkan kita suruh tawadhu, kebalikannya. Napa tawadhu? Tawadhu itu hakikatnya cuma napa? Merasa kada layak, itu aja. Merasa kada layak, padahal layak benar Sidin. Ayo Sidin, bacaan bagus pasih benar, haji sudah haji juga, akhlak bagus benar, secara ibarat arat ada juan juri umpamanya, orang memandang Sidin tuh lengkap, ahli sembahyang berjamaah, ahli sedekah, orangnya pemurah umpamanya, lalu orangnya baik benar, santun orangnya, nah beilmu orangnya. Nah ini kan baik semua penilaian orang, tapi inya rasa kada layak masih. Pak Haji pian jadi imam, Pak Haji pian ajaginnya, pian bagus bacaan jadi. Padahal Sidin layak benar, menurut penilaiannya layak benar, tapi di Sidin, di hati ini kada usah diucapkan aku kada layak, kada usah, di hati merasa diri ini dhaif, kada layak, padahal layak benar. Nah itu namanya tawadhu. Ada orang kan kadang-kadang ada sudah merasa tamam, sudah kada disuruh. Nah itu ada sifat sombong tuh. Nah ingat di situ aja dulu, saat lewat benar ini di situ. Maka ada orang meninggal hari malam ini. Nah berilaan minta ampun, minta ridho, minta halal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama' marhuma, Allahumma ij'al hadha jam'an maghfura, Allahumma ij'al jam'an mubaraka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.